Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, büünkü kolvermemizi biz yazêrız bir ayırı formatta büün studiyamızda. İsteerim sölemää, ani büünkü bizim musaafirimiz bu Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Vasiliy. Büünkü soruşlarımıza cuvap edecek maasuz bu popaz. Sanêrım, ani meraklı olacek programa. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun sizä, boba Vasiliy, hem dä çok saa olun, ani buldunuz vakıt da geldiniz büün cuvap etmää bizim soruşlarımıza. Zaman hayır olsun, Polina Dmitrievna. Boba Vasiliy, büünkü kolvermemizdä laf gidecek vaatizlik için. Ne bu vaatizlik, neçin vaatiz lääzım olmaa, ne verer vaatizlik, hem dä başka soruşlar, angıları baalı vaatizliklän. Ortodoks klisesinin edi tainstvolarından, saklılıklarından en ilkin adeti vaatizlik sayılêr. Taa evelki zavetin vakıtlarında klisedä yıkanmak, paklamak günahlardan sayılardı. Bizim günnerdä sä vaatizlik yapılêr Eni Zaveta bakarak, angısı koyulu bizim Kurtarıcımızlan İisus Hristoslan. Söleseniz, neçin uşak geldiynän bu dünneyä maasuz vaatiz olsun lääzım? Vaatizlik, nicä sölediniz siz, ani var biri edi tainstvoların arasında, angısı, deyecez ki, var en büük, en самый главный, angısından именно çekeder духовная жизнь человека, то есть insanın yaşaması, то есть hristianı çekeder именно vaatizliktän. Neçin ki deyni, neçin vaatizliktä insan duuêr для духовной жизни. O öler ölüm için, но duuêr для духовной жизни. Neçin ki deyni, neçin biz lääzım vaatiz olalım? Neçin ki deyni, вот этот bizim прародители, biz anamız, bobamız, ani vardı Adam, Eva, onnar yaptılar günah bu rayda. То есть herbir uşak, açan duuêr bu dünneyä, несёт первородный грех. Вот этот первородный грех, angısı vardı bizim analarımız, bobalarımızdan kalêr. То есть Adam, Evadan geçer herbir te bu günah, ani onnar yaptılar te bu günahı, то есть seslämedilär Allahı. Bu, deyecez ki, ölä, ani diil kabaatlı bizim anamız, bobamız. Biz olaydık onnarın erindä, biz dä ikär ölä yapacektık. То есть bulunmadı ölä insan, angısını, deyecez ki, ani büünkü gündä, deyecez ki, yapmasın günah. Onuştan da te bu günahı herbir uşaa, angısı duuêr, onu, nicä deer, o geçer, te bu herbir первородный грех, herbir uşaa, nesoy deer, geçer. Da açan именно insan, açan uşak ya da insan, açan vaatiz olêr, o, то есть o girdiynän su içinä Troiţanın adına, o vaatiz olêr. То есть o öler, ölümä deyni öler o, da o duuêr для духовной жизни, то есть для жизни вечной. Gökteki padişahlıa deyni duuêr. Именно sudan, через su içindän, nicä bizä gösterdi kendi Hristos, kendi örnek, ani lääzım, ani vaatiz olmaa, neçin ki deyni kendi Hristos söledi, ani kim duumayacek sudan hem Ayoz Duhtan, o girmeyecek gökteki padişahlıa. Именно bu заповедь, ani var, nicä deer, deyecez ki, kendi Hristostan напрямую. То есть o kendi bu lafı söleer. Söleer, ani herbir insan lääzım o vaatiz olsun Bobanın hem Oolun hem Ayoz Duhun adına. Vaatizliin neeti canın duuması sayılêr. Bu söleer onu, ani insan çekeder yaşamaa Allah için hem başka insannar için, bunda bulup bütündän kendi yaşamasını. Vaatizliktä insan aarêêr kurtarmaa deyni kendi canını. İsteerim taa derindän burada söleyäsiniz, nicä dooru kurtarmaa kendi canını. Nu, herbir insan, açan olêr hristianin, bu kableder vaatizlii, ona уже var, уже, deyecez ki, доступ, то есть o var nicä уже klisenin участвовать, то есть olsun te o tainstvolarda, angısı var başkasında da klisedä, то есть pişmannık, komka var klisedä, то есть onun yaşaması уже ona deyni, nicä deer, açık, açık, ani kurtarmaa deyni. То есть o var nicä kullansın pişmannıklan, o var nicä Hristosun hem güüdesinin kanından alsın, hem götürsün yaşamasını, ani kurtarmaa deyni. Nicä herbir insan bu er üzündä duuêr diil, ani yaşamaa deyni ölä, ani bu er üzündä, ama kurtarmaa kendi canı, то есть kendi canı hazırlamaa gökteki padişahlıa. Neçin ki deyni bizim yaşamamız, o var bir vakıda. Biz bileriz, ani insan duuêr, insan öler. То есть yaşamak bizä verildi, ani biz yaşayalım, kendimizi hazırlayalım, то есть kendimizi üüredelim, kendi güüdemizi, kendi canımızı hazırlamaa te o gökteki padişahlıa deyni. Onuştan da o именно te bu vaatizliktä insan öler günaha deyni. Günaha deyni öler, o duuêr для духовной жизни. То есть te o yaşamı, angısı var daima, то есть бесконечный. Onuştan da insan bu yaşamakta onun, конечно же, желаниеsi, onun isteyişi lääzım olsun, ani kurtarmaa, ondan sade öteyä dooru уже зависит eder только kendi insandan. Nicä o yaşayacek, nicä o çekilecek Allaha, nicä götürecek kendi yaşamasını, ne bu yaşamaktan isteyecek, ani lääzım sevsin, istesin Allahı, sevsin kliseyi, sevsin onun zapovetlerini da tamanısın bu duhovnıy yaşamakta. Dediniz, kurtarmaa deyni canını. Ne bu can? Can o bizä Allahtan verincä дыхание, то есть o bir soluk, soluk insanda, angısı deyni insanın güüdesini cimär götürer. То есть o, deyecez ki, nicä biz duyêrız kendi fikirimizi, kendi içimizi, nicä biz duyêrız kendimizi. O tipi var bizim içimizdä can. Biz güüdeyi göreriz, no güüdä kalêr er üzündä, потому что o alına topraktan, ölä söleer Bibliyada da, ani insan alına topraktan, ama дыхание, ani Allah bizä üfledi, bizim içimizä, canımıza. O can, o var biz kendimiz. Biz kendi güüdemizi götüreriz canımızlan. Biz can bizi götürer bizim güüdemizi. Bizim aklımıza geler fikir. Biz duyêrız canımızda duygu sevgiyi. Biz canımızda duyêrız bu kahırları. Hepsini biz duyêrız, то именно вот этот внутренний мир наш. Te o var bizim canımız. Güüdemizi biz göreriz, ama canımızı görmeeriz. Canımız o biz var kendimiz. Biz kendimiz deyincä biz göreriz bu dünneyi, biz göreriz onun esesi canı. Biz götüreriz kendi güüdemizi canımızlan. Vaatizliin proţesi sayılêr üç sıra suyun içinä girmää Ayozlu Troiţanın adına. Maasuz vaatizlik dualarınnan üç sıra girmäk suyun içinä sayılêr ölüm günahlar için Ayozlu Troiţaya karşı. Ama üç sıra çıkmak suyun içindän sayılêr dönmää deyni Allah için yaşamaa. Neçin maasuz üç sıra, boba Vasiliy? Nu, neçin biz bileriz, ani kendi Allah var, Troiţa var, nicä deer, Boba, Ool hem Ayoz Duha. Kendi bu Troiţa için taa sölener, çok sölärdi, nestä dä. Deyecez ki, açan Allah yarattı adamı, orada var ölä laflar rus dilindä «и сотворим». То есть сотворим, o söz diil сотворю. То есть diil bän yaradacam, yaradacez. То есть сотворим. То есть ona diil yalnız. То есть Allah o bir, ama üç suratta, то есть diişilmä, то есть Boba hem Ayoz Duha. Açan er üzünä geldi kurtarmaa canı, bizi kendi Hristos, o kendi Oolu geldi. То есть genä o Allah, ama в Сыне. То есть o geler bizi kurtarmaa deyni. O üüreder, kendi söledi, ani даже erdä üürederkän o kendi dua eder kendi Bobasına. O kendi yaşarkan söledi, ani bän gittiynän gökä, bän yalvaracam Allaha, ani yollasın sizä Ayoz Duhu. То есть o kendi, то есть Troiţa için sölener pek çok Ayoz Evangeliyada. Onuştan da biz vaatiz olêrız во имя Троицы, то есть Allahın, Bobanın Allahın adına, Ayoz Oolun hem Ayoz Duhun adına. Onuştan da üç kerä. İnancı aylelerdä uşakları vaatiz ederlär, nicä bileriz, taa küçüklüündän. Ana-bobalar savaşêrlar vaatiz etmää uşaanı duumasından sora sekizinci ya da 40-ıncı günündä. Kilisenin kanonnara görä deyni sekizinci günü уже var nicä uşaa öteyä dooru vaatiz etmää. No olêr ölä yaşamakta, ani ради страха смертного, то есть açan uşak duuêr da var ölä bir, ani uşak var nicä ölsün, то есть ölä bir prost neettä durêr, ani uşak ili var nicä вот-вот ölsün da, ozaman var nicä именно bolniţada taa erindäkän, duudukän uşaa сразу vaatiz etmää, ani uşak vaatizli olsun da Allahın önünä çıkarsa, çıksın vaatizli. Var ölä dä, но это ради страха смертного. Но açan hepsi islää uşakta, то есть sekizinci gündän, kız da olsa, çocuk ta olsa, var nicä vaatiz olsun sekizinci gündän öteyä dooru 40-ınadan, 40-ından da sora, то есть buna уже yok ограничение, angı gün uşak var nicä vaatiz olsun. Ama nicä görersin, nicä praktika gösterer, hepsi insan savaşêr uşaklarını. Savaşêr, neçin ki deyni 40-ıncı günä dä paklanêr kendi anası da. Da anası da geler kabletmää birdän, uşaklan bilä kableder te o duasını. Kim ani taa ilerdän vaatiz eder, var nicä, no sora lääzım 40-ıncı gündän, açan insan mamusu paklanêr uşaan, o lääzım gelsin, alsın kendi te o duasını. Onuştan da savaşêrlar birdän, ani olsun, paklansın hem anası, hem uşaa da 40-ıncı gündä, ani birdän nicä kolvermää hem uşaa, hem anasını. Boba Vasiliy, dooru annadıysadım, bakmadan çocuk mu, kız mı, var nicä sekiz gündän sora, bir aftadan sora vaatiz etmää. Sekizinci günü hem öteyä dooru var nicä uşaa уже vaatiz etmää. No açan var ölä bir, ani deyecez ki, ani uşak var nicä ölsün, то есть ölüm katında. Ölä duêr, ani, nicä söledin sän, ölüm tarafından var nicä vaatiz etmää сразу. Var ölä bolniţalar, popazlar var erindä, то есть zontel geler da popaz vaatiz eder. Olêr bölä. Olêr, da, olêr, o da, o veriler bir kiyatçık, ani popaz verer bir kiyatçık, ani o onu vaatiz etti. Açan uşak, nicä deer, geler kendinä, olêr уже, deyecez ki, yaşêêr, saalıı var. То есть onu уже 40-cı gündä getirerlär kliseyä genä, ani, deyecez, восполнить то таинство. То есть, ani saçını kırkmaa deyni, te o duaları okumaa deyni, но само именно kendi таинство vaatizlik, o уже oldu. Восполнить. Ani uşak даже her ölärsä dä uşak, o уже hristian. O уже var adı. O уже onun için var nicä dua etmää, var nicä, deyecez, kolyasını da yapmaa, başka isä pomanasını. То есть uşak уже vardı hristian. Ona deyni уже var gökteki padişahlık açık. Oldu mu sizin praktikanızda ölä, ani ölüm hatimdä uşaa vaatiz ettiniz da ondan sora uşak dooruldu? Bana taa sıra gelmedi, bölä olmadı, ani bän bolniţa tarafından çaardılar beni dä, хотя bizdä dä burada Komratta var роддом, но şükür Allaha, bendä taa olmadı ölä, ani çaartsınnar, ani te uşak, ani ölmää deyni, ani onu tezlää vaatiz etmää deyni. Nu, bän dua ederim, hepsi uşaklar da olsun saa. Da ölmesin uşaklar, sevindirsin anasını, bobasını. Hem olsunnar hristian. Dooru sölediniz. Taa gitsinnär kendi vakıdınnan. Klisä brakêr vaatiz etmää, vaatiz olmaa 40-cı gündän sora da. Büük insan vaatiz olarkana önemli, ki onun kaavi inanı olsun dinä, hristiannaa, hem dä vaatiz olunca lääzım pişman olsun kendi günahları için. Söleseniz, gelerlär mi vaatiz olmaa büük yaşta insannar kliseyä? Gelerlär. Siirektän olêr. Olêr ölä var, ani var oldu ölä babuçkalar, däduçkalar, angısınnar, bilersiniz, ani sovetskiy vakıtta, angısı vardılar klisesiz, inanmadılar kommunistlär, ani uşaklarını vaatiz etmedilär, var büük insannar da gelerlär, ani anaları, bobaları o vakıtlarda kommunistlär dä vaatiz etmedilär. Olêr siirektä, no olêr. Onnarı da biz vaatiz ederiz, no onnara açan, isteerim sölemää, açan büük insan vaatiz olêr, o уже vaatiz olêr kendi inanına. То есть ona уже deyecez ki, nuna diil lääzım. Neçin ki deyni o kendi onun inanınnan biz vaatiz ederiz. То есть o kendi geldi, nicä biz ona lafederiz, onu biz piyada ederiz, da onun inanına görä biz onu vaatiz ederiz. Hazırlêêrsınız. Hazırlêêrız. Açan küçük uşak vaatiz olêr, ona lääzım уже olsun nunası. Neçin ki deyni именно onun inanına görä, hem inanına onun anasının, bobasının, te uşaan anasının, bobasına görä biz uşaa vaatiz ederiz, inanarak, ani te o nunası onu üüredecek, getirecek kliseyä, yapacek onu hristianin. Именно bu beterä biz vaatiz ederiz. Ani inanarak, ani onun için onu üüredecek. Neçin ki deyni kendi nunası da üüretmää deyni lääzım ölä yaşasın, nicä üüreder klisä. То есть herbir biz vaatiz olan insannar lääzım yaşayalım kliseycesinä. То есть biz vaatiz olduk, bizi lääzım da üüretsinnär. Biz olduk hristianin, но bizim обязанность это yaşamaa klisenin kanonnarına görä. Saa olun, ani bölä derindän açıklêêrsınız. Bileriz, ani İisus Hristos da vaatizliini hep büük yaşta, 30 yaşında İordan deresindä kabletti. Kurtarıcı İoan Krestitel vaatiz etti. Dooru sölediniz. Neçin Hristos, o 30 yaşında vaatiz oldu, göstereräk örnek bizä deyni, ani lääzım vaatiz olmaa. Вообще, evreylerdä biz vakıtta şindi sayêrız, ani полноценный insan 18 yaşında, o deyecez ki уже совершеннолетний. O vakıtta совершеннолетний считался 30 yaşında. 30 yaşında açan o olurdu, уже vardı, deyecez, vardı onun право голоса, то есть onu var nicä seslesinnär. O уже sayılırdı te o, deyecez ki bir pişmiş adam, angısını уже var nicä, deyecez, seslemää, var nicä bir erdä sölesin, var nicä уступать etsin, var nicä olsun, deyecez ki kliselerdä кто-то hizmetçisi. То есть Hristos açan tamannêêr 30 yaşını, o yıl gider İordana da kableder vaatizlik. Ama kableder vaatizlik diil, ani ona lääzımdı bu. O diil lääzım, ona o diil lääzımdı. O gösterer örnek, ani insan lääzım vaatiz olsun ayozluktan. Ölä söleer, ani açan Hristos vaatiz oldu, işidildi bobanın sesi. Ayoz Duh guguş tarafından göründü, nicä indi. То есть Hristos söleer, ani gösterer bizä örnek, ani insan lääzım vaatiz olsun. Onuştan da kendi Hristos küçük, ani yok nicä da kendisini getirsin da vaatiz olsun. Но biz göreriz, ani ayoz Evangeliyada da, ani açan apostollar kablettiler Ayoz Duhu, açan giderlär nasaat etmää bütün dünneyä, orada sölener bir erdä 5000 insan, 6000 insan, 15.000 insan, ani vaatiz olardı. Onnarın vardı uşakları da. Hem kendi Hristos sölärdi, ani не препятствуйте детей приходить ко мне. То есть kolverin, ani diil, ani durmayın onnara karşı, ani uşakları bana kolvermemää deyni. То есть uşaklar da kendi var hristianin. Но söleyim tarzı, ani biz vaatiz ederiz, nunasının inanına görä, ani o üüredecek onu. Ani o lääzım. O cuvap edecek onun için ileri dooru. Конечно. Herbir uşak, açan, допустим, bu, deyecez ki, dünnedä küçük uşaksa da, açan o hasta, o hasta, Biz göreriz, ani var, ölümnük var nicä olsun. Biz gideriz, ne yapêrız? Biz uşaa ilaçlêêrız. Uşak isteer onu, istämeer, biz onu ilaçlêêrız. Biz ona vereriz o, deyecez ki, ukolları, vereriz o ilacı, ani uşaa deyni. Ama biz demeeriz, ani o insan açan büüyecek, o kendi bilsin da ilaçlansın. Biz ölä yapmêêrız. То есть biz kendi inanımıza görä ilaçlêêrız uşaa, ani uşaa deyni kurtarmaa deyni. То есть uşak annamêêr, ne o ilaç, o annamêêr, ne o ukol. Но biz kendi inanımızlan onu vaatiz ederiz, ani ona vereriz dostup. Da büüdüünä уже kendi ayıracek. Gitsin bu yoldan, bu yoldan. То есть biz ona verdik o dostup. Но onuştan da nasıl lääzım üüretsin, lääzım örnek kendi yaşamasında da göstersin o uşaa. Ani lääzım olmaa yaşamak. Ani diil sade bu er üzündä sade kazanmaa para, hem deyecez ki, kaçmaa paranın ardına. Ani doldur. Biz açan savaşêrız sade kaldırêrız, sade savaşêrız cöbümüzü doldurmaa, biz kalêrız boz canlı. Taa bir sene ileri söledik, İisus Hristos kendi vaatizliini kabletti 30 yaşında. Ama bu sölämeer onu, ani insan lääzım beklesin, olsun 30 yaşında da gelsin kliseyä vaatiz olmaa. Da. İnsan var nicä vaatiz olsun da, açan kimi diil vaatiz, 50 yaşında da, 60 yaşında da, 80 yaşında da var, 90 yaşında da var, büük bir ihtär babuçukları vaatiz ettiim. То есть insan ölmää açan sıra geler, düşüner, ani bän diilim vaatizli, da o isteer vaatiz olmaa. Ama sayêrım, ani bu da diil dooru, beklemää ölüm saatında, ozaman çaarmaa popazı. Ну, конечно, diil dooru, но islää, ani insan, nicä, aklına geldi. Aklına geldi o bitki даже momentta. Kanona görä uşaan vaatiz olması plannanêr taa ileri, klisä isä ana-boba ayırêr. Uşaan vaatiz olmasında maasuz lääzım bulunsunnar uşaan nunaları, angıları ileri dooru, nicä sölediniz, lääzım pay alsınnar uşaan terbiä etmesindä hristian uurunda. Maasuz lääzım olsunnar nunalar, kim o vaatiz eder uşaa, söleyecez, kız tarafıysa da bilersin, ani karı tarafı vaatiz eder, çocuksa da adam tarafı vaatiz eder. Ölä o kaldı adet, ani açan neysä çocuk, uşak vaatiz olêr, значит, ona lääzım olsun adam tarafından. Açan kızçaaz, ona lääzım olsun karı tarafından. Но bölä da, bu taa ii olacek, но deyecez ki, ani bu, deyecez ki, çetin tarafından строго tutunmaa, конечно, bölä yok nicä olsun. Var nicä olsun neysä. Bizä deyni taa beter, beter diil, bizä taa главное, ani olsun inanlı. Ani kim üüredecek. То есть, kim üüredecek, ani alacek uşaa kendi üstünä за свою ответственность, потому что o götürer Allahın önündä cuvap eder te bu uşak için. Если даже uşak gidärsä cendemä, значит, kendi nunası da gider uşaklan bilä cendemä. То есть, настолько o büük bir ответственность, ani nunası uşaan, deyecez ki, до совершеннолетия, onun пока 18 yaşınnadan. 18, 16 yaşından пока cuvap eder onun için, üüreder, savaşêr. Ama açan уже olêr büük adam, естественно, o уже kendi ayırêr. O yok nicä, deyecez ki, но если biz temeli koyuyorsak çetin küçüktän taa, te öncä açan aaç, genç, biz o büüyer bir yanına, buruk tarafa, biz onu dooru deeriz. Ama açan o aaç уже olmuş 30 yıllık, 20 yıllık, da o уже büümüş, onu уже yok nicä doortmaa. O türä dä olêr, türä biz dä lääzım, nunalar lääzım küçüktän taa üüretmää te ölä, gösteräk örnek, hem uşak lääzım bilsin. Deyni uşak açan biler, büüyer, ani lääzım gitsin sadä, uşak biler, ani lääzım gitsin şkola, taa, ani pazertisindän taa cumayadan günü gider şkola. Uşak ta lääzım bilsin, ani pazar o lääzım olsun klisedä. Lääzım olsun, то есть onda, в нём должно это быть вложено. Onda это должно быть как естественно. A biz sade savaşêrız, ani dışından hepsicini vermää, uşaa образование, uşaa doyurmaa, uşaa gözäl giidirmää, baaşış vermää, rakıynan karşılamaa, ne etmää, но onu deeriz, ani biz cuvap ederiz can içindä. Biz dışından hepsini vereriz. Bizä kolay vermää, kazanmaa. Но ama biz kendimiz istämeeriz ölä yaşamaa Allahçasına. Onun için dä bizä bu taraftan zor görüner. Ama biz cuvap ederiz uşak için. Ona lääzım temel koymaa taa küçüktän. Dooru annadıysan, taa bir sa, boba Vasiliy, ani herbir uşaan nunası 16 mı 18 yaşından cuvap eder onun için Allahın önündä. Dooru, o cuvap eder. То есть o lääzım onu üüretsin ölä, ani öteyä dooru da uşak kendi başına olduunnan da, neredä olsa, nicä o çıkêr evdän, o уже gider üürenmää, o gider işlemää bir erä, açan onda это вложено, o erä dä dua edecek tä. O dua edecek tä kendi, o kendi даже inanı o никогда satmayacek, не предаст свою веру. Açan olacek hristian. O kendi, nicä anasını, bobasını satmayacek, ölä dä kendi inanını satmayacek. Hem dä biz, как родители, biz ana-bobalar, açan kendi uşaamızı üüredecez kanonnara görä, значит, biz olmadan onnar bizim için dua edeceklär dä. Onnar bizim için dua edeceklär dä. Ama biz üüretmäzsek, kim sora bizim için dua edecek? Kim? Neçin deerlär, 7 yaşınadan uşaa lääzım terbiä etmää evdä. Terbiye etmediysäydin, öteyä dooru uşak şindi bilmeer, neresini kapsın, angı yolu ayırsın. Bän sayêrım, ani uşaa kendi yaşına görä lääzım, uje nesä ona lääzım istemää. Çünkü küçük onu pek biz onu severiz, öperiz, kliseyä getireriz. Sora da açan biraz çekeder akıllanmaa, çekeder başka türlü onu lafetmää, taa akıllanêr, taa büüdüünä başka türlü. То есть hepsi lääzım olsun поэтапно. Но diil lääzım kaybetmää vakıdı. Biz yok nicä söleyelim, ani, допустим, te uşak 7 yaşında oldu, всё, biz ona çekedelim zorlan onu oruca tutmaa. Uşaa lääzım 4-5 yaşından taa oruca gitmää, annatmaa, ne oruç. O lääzım görsün anasından, bobasından. То есть 5 yaşından biz var nicä uşaa annadalım, neçin biz oruçlanêrız. Savaşalım, ani uşaa хотя бы yaanı bir şey vermemää, ili tatlı tarafından biraz kestirmää. То есть uşakta lääzım olsun stimul, ani orucu tutmaa, то есть uşak annêêr. Ani açan görer, допустим, küçük uşak görer kendi kakularını, batlarını, ani onnar imeerlär, o soracek, neçin imeersiniz? Neçin diil lääzım? То есть uşak uje annêêr, aha, o deer, bän dä imeyecäm o zaman. То есть uşaa olêr uje что-то интересно. То есть açan analar, bobalar bekleer, karşılêêr te büük yortuları, ani Kolada var, Paskellä var. Значит, sevinmelik biz hazırlanêrız, uşak ta lääzım bilsin, ani biz te ona gideriz. Ani biz hazırlanêrız Kolada, ani Hristosun duumasına görä. Biz kendi duumamıza hazırlanêrız, sevineriz, ama açan Hristos duuêr bütün dünneyä, ona lääzım sevinsin hep uşaklar. Потому что biz kendimiz oruçta da hazırlêêrız Hristosun duumasına görä. O türlü uşak ta bilsin, ani в чём-то себя ограничит. Но diil sade imäk tarafından. Büük insannar lääzım kendini, nicä hazırlasınnar, духовном плане, то есть kendi привычkalarının, kendi, ani var, bizi, ani ayırêr Allahtan. Onuştan da uşaklar için lääzım küçüktän tak, то есть onun yaşına görä biz lääzım uje ona çeketmää lafetmää. Ama самый en ii, deyecez ki, örnek onnara deyni, o bizim yaşamamız. O bizim yaşamamız. Bu en ii, deyecez ki, учение. Açan deyecez ki, büün şkolada üüredici, kayılı üüredici bilmeer yazmaa, okumaa, o kimseyi üüredämeyecek. A uşak küçükkän biz vereriz te ölä şkola, te ölä üüredici, angısı biler yazmaa, okumaa, angısı üüredecek uşaa. Biz ona inanêrız. Biz ona kendi uşaamızı vereriz. Biz vermeeriz te o şkola, neredä üüredicilär, deyecez ki, bilmeerlär ne yazmaa ya da okumaa. Te ölä dä bizim yaşamamızda nasıl lääzım olsun inanlı, ani üüredecek, ani alêr üstünä te bu büük, nicä, ответственность. Hem dä cuvaplı. Dooru söleersiniz. Boba Vasiliy, görüp uşak, ani onun kardaşı mı, kızkardaşı mı, deyecez, anası, bobası, malisi mi, kimsä dä oruçlanêr, o kendi dä kızışêr. Haves peydalanêr olmaa hepsinnän barabar. Конечно, açan ayledä oruç tutêrlar, anası, bobası, uşak da sofrada iyärkän görer, ani oruçlu imeerlär. То есть o sanêr, neçin, soracek, neçin büün yok, допустим, deyecez ki, yaanı kolu, ili neçin büün yok, tatlılık yok nicä imää. То есть uşaa olêr uje интересно, uşaa lääzım annatmaa, uşak lääzım diil küssün, diil aalasın ne çok, uşak lääzım annasın. Annasın. Annasın, açan annayacek, o zaman onun içindä kalacek. Önemli ki uşaan nunası kendisi inancı hristian olsun, vaatizli olsun, neçinki vaatizlik var nasıl geçirilmesin. Kaç nuna uşakta var nasıl olsun. Zerä bileriz, ani var kimi küülerdä, angılarda uşaklarda var onar ya da taa zeedä nuna. Klisä ne kadar nuna brakêr olsun deyni bir uşakta? Klisenin kanonuna görä uşak için cuvap eder sade te o, kim ani popazın elindän uşaa alêr elinä. То есть o te o nunası, angısı uşaan adından atılêr şeytandan, angısı uşaan adından baalêr uşaa Hristosun yaşamasının. То есть Hristosun, nesoy deer, te o, именно Allahın önündä bir kişi ответ eder. Biz var nicä söleyelim, ani yazdıralım tam 30, 100, но ne faydası onnarın, açan hepsicii onnar sayêr sade kendi nuna, но kimsey uşak için ne üürederlär, ne kliseyä getirerlär, ne dua ederlär onun için, ama именно klisenin kanonlara görä bir te o, angısı kim uşaa alêr. То есть kim ani şeytanı atılêr uşaan adından, kim ani hem Hristoslan bilä baalêr te o uşaa. Onuştan da nuna var nicä olsun çok, но bir kişi onun için cuvap eder Allahın önündä. Bän sanêrım, ani büünkü programayı siiredeceklär çoyu Gagauziyanın yaşayannar da annayaceklar, ani diil hepsicii onnar, kaç kişi geldilär vaatizlää, ani onnar hepsi nuna. Neçinki bizim yaşamakta biz bakêrız o taraftan, para tarafından, ili baaşış tarafından. Biz ne taa çok zeedä alêrız, ani uşaa deyni olsun. Bu diil prost, но lääzım annamaa, ani onnar hepsi cuvap etsä uşak için, pek islää olacek. Diil sade para tarafından, ili baaşış tarafından sade biz ayıralım, ili alalım taa çok zeedä nuna olsun. Но uşaan kanonnara görä bir. Te o nuna, angısı kim, ani uşaan adından, taa bir söleyelim, ani atılêr şeytandan, baalêr onu yaşamasını Allahın bilä. Hem kim, ani, deer, sudan çıkardığını alêr te o uşaa elinä. Onun için cuvap eder. Saa olun bu soruşu, ani ölä derindän açıkladınız. Sayılêr, ani insan iki sıra duuêr. Güüdedän ilk duuması sayılêr, hem dä sudan, hem Ayoz Duhtan ikinci duuması. Dooru sölediniz. Neçin dä biz, bizim bu yaşamakta sade kendi duuma günümüzü tutêrız aklında. То есть, açan biz duuêrız güüdäylän. No biz pek esap almêêrız hem bakmêêrız te o günä, açan biz duuduk духовно. То есть это второе рождение человека. Biz sayêrız kendi duuma günümüzü. Te bän, допустим, deyecez ki, tam yanvarın 1-indä bän duudum. Ama nezaman bän oldum hristianin, ani bän duudum gökteki padişahlıa deyni, biz bunu pek almêêrız neetimizä. Esaba. Esaba almêêrız da biz bunun için pek, deyecez ki, даже hiç, deyecez ki, ani o gün savaşmaa, kliseyä gelmää da konkamızı almaa, как-то, şoda bu günü baalamaa kliseylän ili Hristoslan, biz o gün pek esaba almêêrız. Açan bizim duuma günümüz, biz o gün konuşêrız, içeriz, toplêêrız musaafir, ama o, ani açan biz duuêrız, te o gün, angı çisloda biz duuduk духовно, biz onu pek esaba almêêrız. A o prost. Te büünkü programmadan kendim dä üürendim. Sanêrım, ani bizim siiredicilär dä üüreneceklär, ani duuma günündän kaarä lääzım bakmaa taa bir yortu, bu açan sän vatiz olêrsın. Nu, bakmaa nicä, baalamaa kliseylän. Kliseylän, elbetki. Diil ani deyecez ki, biz sade o gün nicä sınaştık, ani toplanmaa, imää, oynamaa, muzıka, ama lääzım baalamaa, то есть, var nicä o gün ispiyada olmaa, paklanmaa günahımızdan, gelmää konkamıza savaşmaa, то есть, taa ilerdän tutmaa orucu da o gün savaşmaa konka, то есть, baalamaa, nicä biz o gün olduk hristianin. Это наше духовное второе рождение. Именно te bu da bizim gidecez, biz güüdä kalacek burada, ama biz canımız gidecez Allaha. Ayozlu kiyatlarda yazılı, ani sade vatizli insan var nasıl ölümsüz yaşamaya girsin. Da, kim, ani, kim kabletmeer vatizlik, ona gökteki padişahlık kapalı. То есть, onun için dä insan lääzım vatiz olsun. То есть, nicä söledik program çeketmesindä, ani o öler günaha da duuêr для духовной радости. Te ona, angısı kendi Hristos geldi er üzünä, ani zeet çekti, açtı insana gökteki padişahlıı. Вот именно insana deyni, açan o te bu günahtan paklanêr, te o первородный грех, ani bizdän Adam, Evadan kalêr, hepsimizä geçer, o именно te o günahtan, ilk günahtan o paklanêr именно vatizliktä. Da ona deyni уже olêr доступ, то есть он имеет доступ уже войти в жизнь вечную. То есть уже öteyä dooru ondan зависит eder. Yaşaması, nicä o savaşacek, nicä inanacek, nicä o, ne hala gelecek, ani olmaa Allahın bilä. Baba Vasiliy, çünkü bizim programmamız yaklaşêr sonuna, sizin büün var kolayınız danışasınız o insannara, angıları taa vatiz olmadılar, ya da te onnar, angıları hazırlêêrlar kendilerini vatizlää. Saygılı siiredicilär, vatizlik, isteerim sölemää, ani o var en ilk tainstvo, angısı en, deyecez ki, главный bizim yaşamamızda. Kim insan, ani bu taa yaşamakta yaşêêr da kabletmedi vatizlik, bän söleyecäm ölä, ani uzaltmayın bundan. Neçin ki deyni bizim yaşamamız kısa, biz bilmeeriz yarın, bu avşam ne olacek, ya da bir aftadan sora, no biz açan ayırêrız kendimizi te o büük işlerdän, ne Hristos söledi, ani lääzım almaa konkamızı, lääzım ispiyada olmaa. Onuştan kim, ani analar, bobalar, ani taa uşaklarını vatiz etmedilär, ani isteerlär vatiz etmää, ani vakıdı da uzaltmamaa, neçin ki deyni uşaklara pek islää küçüktän, açan biz onnarı üürederiz konkaya, üürederiz onnarı kliseyä, da onun içindä ozaman kalêr, ani bu klisenin yaşaması kalêr именно küçüktän. Onuştan da, ani herbir insana, kimdä var желание, hem dä var уже, deyecez ki, vakıdı, uzaltmayın, ama savaşın, ani ne kadar taa tezlää vatiz etmää, nicä vatiz etmää deyni, hiç yok препятствий никогда. Любой gün var nicä klisedä yaklaşmaa, annaşmaa da uşaklar ya da büük insannar kabletsinnär vatizlii. Baba Vasiliy, elbetki, taa bir sıra söleyecäm, çok saa olun, ani geldiniz büün bizim studiyamıza, katıldınız hem dä derindän annattınız, ne bu vatizlik, neçin lääzım vatiz olmaa, hem dä ne verer vatizlik herbir insana. Allah baaşlasın sizä dä uzun ömür, taa çok yıllar üüredäsiniz hem dä taa derindän annadasınız bizä hepsi pravoslav klisenin işleri için. Saa olasınız, Polina. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim sölemää, ani Din Ruhu programması yaklaştı sonuna, hem getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteça adına klisesinin izmetçisi boba Vasiliy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.